pensi kevang. Lapen kevang aji abang ke lapu helo je 5 Rongkhang pen non kevangji election aputhak ajoine si nelitum kevanglo, lasi neli ahin pen abang neli ning kamatha pon, lapen nelitum a-group kadokave atum anta neli ning kamatha pon abang ke Rongkhang aphan mama kelang thek lapen ke arta ka-ong muchot aphan, lapen ma lama kachari thek, mama kamatha thek, sarpimar atum aphan non, lapen ke keduk kelak atum aphan non, kesung keduk atum aphan non kelang thek kachari thek aphansi neli majok tame ticket chevan theklo pulote neli alangliphansi nelitum ahin pen ke support lo. Rongkhang alongri pen bang kep non ma ticket kehang BJP asong along pen. Nanglitum pen komat abangphu aphan bang nangtum pen kehang dei. Kenangjilo nangtum komat abangphu si kenangpo. Neli ning kamatha abang ke neli ke pudakji, lasi non akimi aphan abangsi neli ke kamenson lo, lasi Mohan Lambu aphan ba te Mohan Kathar aphan. Kathar aphansi pinangpo. Mohan Kathar aphansi alangliphansi pinangpo pusi neli ahin pen ke chijongdundetlo. Pen CM nelitum ke la Mohan Ingti aphan le nanglitum ta ticket pinon, nelitum ke lahan ticket pi pulote kereng avarsai monit atum longpo, sarpi sarpo atum anta. Hai ta hai nangpo. Hai ta haipo, haibetpo. Anke laphan jongsi ticket pipe pulote nelitum ke sot ta Congress lo kopi pilo ne nelitum chokak lepji. Lason lo la area isi la mene Rongkhang anke. Oh, lasi CM aphan ta chiningrilo, MP aphan ta chiningrilo, nelitum la Sadiang homosti pen an, Rongkhang pen an ta kachiningrilo nelitum ke, lasi laphansi ticket pinangpo. Tuliram aphan ta chiningrilo. Chiningrilo. Himanta sir aphan ta chiningrilo. Himanta sir aphan ta chiningrilo, lahelo alam. Lapen Biren Singh ke akethe akehai aphan ta nelitum chiningrilo. Mohan Ingti aphan le ticket pinon, la nelitum la Rongkhang area ke lake haibetpo, lahansi ticket palong pulote. আমাৰ এই ৰংখাং সমষ্টিৰ আহি থকা আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ বাবদ আমি শ্ৰীযুত মোহন কাথাৰক বিচাৰিছোঁ। এই যদিহে মোহন কাথাৰে যদি টিকেট নাপায়, আমি ভোট আমি বন্ধ কৰি দিম। সেই গতিকে আমি উপৰোক্ত ছাৰসকললৈকো আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, আমাৰ ৰংখাং এৰিয়াৰ আমাৰ মাননীয় হৰেণ সিং বে আৰু আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী শৰ্মা আৰু আমাৰ MP sir হয় তুলিৰাম ৰংহাং, আমি সকলোকে আমি বাৰে বাৰে অনুৰোধ কৰিছোঁ যেন আমাক মোহন কাথাৰক যেন আমাক টিকেট পোৱাই আমাৰ BJP চৰকাৰটো আমাৰ ৰংখাং এৰিয়াত আমাক জয়যুক্ত কৰাই দিয়ে। এয়ে মোৰ আপোনালোকৰ ওচৰত বাৰে বাৰে মোৰ অনুৰোধ কৰিলোঁ আপোনালোকক। জনতা পাৰ্টীৰ ৰংখাং সমষ্টিৰ ৰংখাং মণ্ডলৰ অন্তৰ্গত সমূহ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ সদস্যসকলক নমস্কাৰ দিছোঁ। আজি আমি এটা কথাৰ কাৰণে ইয়াত গোট খাইছোঁ। অহা আগন্তুক জুন মাহৰ 8 তাৰিখে কাৰ্বি সাহিত্য পৰিষদৰ যি নিৰ্বাচন হ'বলৈ গৈ আছে, এই নিৰ্বাচনত আমাৰ স্থানীয় ৰংখাং সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত এজন উপযুক্ত প্ৰাৰ্থীক প্ৰাৰ্থিত্ব দিবৰ কাৰণে আমি ইয়াত গোট খাইছোঁ আৰু ইয়াতে মুঠ 31টা বুথ কমিটি সভাপতি, সম্পাদক, মহিলা মৰ্চাৰ সভাপতি, সম্পাদক, লগতে আমাৰ গোটেইকেইটা ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ মৰ্চাৰ সভাপতি, সম্পাদকসকল আৰু ইয়াতে আমাৰ স্থানীয় ৰাইজসকল গোট খাইছে। আমি এটাই অনুৰোধ আমাৰ ঊৰ্ধ্বতন মহলক, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ ঊৰ্ধ্বতন মহলক, যে আমাৰ আগন্তুক নিৰ্বাচনত স্থানীয় এজন উপযুক্ত প্ৰাৰ্থীক দিয়ক আৰু যিজন প্ৰাৰ্থীয়ে আমাৰ ইয়াত সমাজৰ লগত সংস্পৰ্শ থকা, মাটিৰ লগত সংস্পৰ্শ থকা, পানীৰ লগত সংস্পৰ্শ থকা এজন ব্যক্তিক দিব লাগে। এয়ে আমাৰ দাবী আৰু ইয়াৰ অন্যথা আমি কাকো নামানো। এয়ে মোৰ অনুৰোধ আৰু বাকীসকলৰ বুথ কমিটিসকলৰ পৰা আপোনালোকে মতামত শুনিবলৈ পাব। Nelitum abang ta lason thakthak lo. Labang ticket ta chohang atum do-o pusitame nelitum abang ke hala belek belek aphan abang chinidundedetlo. La local amonit. Local amonit. La pinangpo. Sonma Kathar sir aphansi nelitum aphan abang ke pi nangpo pusi ning chethelo. Lasi laphansi pivek nangpo, lake nelitum local amonit lo. Daksi amahang kethek arleng lo. Lasi lasi pi nangpo. আমাৰ এই মোহন কিবা এংতি কাথাৰকহে দিব লাগিব। নহ'লে আমি কাকো নিদিওঁ। আমাৰ ইয়াত হ'লে ইয়ে পাব লাগিব। কেণ্ডিডেট আমাৰ মোহন এংতি কাথাৰে পাব লাগিব। Lahelo nangkelang ya bang ta. Nangkelang kamatha thek ta lahelo, Satgang pen ke. Lasi anu kaprek pen ke, nelitum ke joksi jok ke. Hang pen ke, nelitum ke joksi jokjelo kaprek pen ke. আপোনালোকৰ জৰিয়তে দুই এষাৰ কওক। 5 নং ৰংখাং মণ্ডল কমিটি অন্তৰ্গত 31টা লোকেল কমিটি লগত আঠটা মৰ্চাৰ কৰ্মকৰ্তা সকলো একত্ৰ হৈ আমি যুক্তি কৰিলোঁ যে আমাৰ উপযুক্ত ব্যক্তি আমাৰ লোকেলৰ ৰংখাঙৰ ভিতৰৰ কেণ্ডিডেট আমাক লাগিব। অহা কাউন্সিল নিৰ্বাচনৰ কাৰণে এতিয়া আমি টঙালি বান্ধিছোঁ, যাতে বাহিৰৰ পৰা যদি আনে আমি ভোট বৰ্জন কৰিবলৈও আমি মানে বাধ্যতা হ'ম বুলি আমি সিদ্ধান্ত ল'লোঁ। কোনো পৰ্যায়ে আমি নামানো, দলৰ নিয়ম নীতিকো আমি লাগিলে নামানো। আমাক লোকেল কেণ্ডিডেট লাগিব। ইমানতে কৈ মই ধন্যবাদ জনালোঁ। Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.